Hallelujah. Hallelujah. Yes. Norok jotono kaham tongmai hwnwi ang kha khlaio. Tei norok jotono lamsogo o jorano, o jorao. Phaidi hinkhe chwng o jorao bo Kaitorni kok bai kupulung laianw. Hallelujah. Tang hwnmale Kaitorni kok abo chwngno kha bacha rwo, chwngno kha tongthok rwo. Tomo nwng tini o jorao mogwi tongo, o jorao nwng kha srang yangwi tongo, o jorao nwng tomungno kha khulugwi tongthogwi man yangwi tongo hinkhe nini bagwi o kok. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, Kaitorni kokthai wngkha kwthang, Kaitorni kokthai wngkha kubui, Kaitorni kokthai wngkha kubuk, Kaitorni kokthai wngkha bebakno change khlai rwi mano. Tamo o swngchar bini kokthai bai se swnamjago. Hallelujah. Amen. Psalm 24 verse 1 o ma khe sao, "The earth is the Lord's and everything in it," hinwi sao. O swngchar abo Kaitorni se hinwi sao. Tei o swngchar bisingo bebak tongmani abo Kaitorni mangsa hinwi sao. Yes. And the world and all its people belongs to him hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. O swngchar tei o swngcharni joto borok abo bo bini ro se belongs khlai, hakhe bini mang se bebak abo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tongthokjak da? Tongthok sidi ta, bole tomo nwng tongthok ya hinwi tongkhe. Ano Kaitor hasa hamjak ya. Ang ba haino swngcharni se, ano kebo jukgo mone khainai kwrwi, ano kebo sak nangnai kwrwi, ang ba haino basijak se bla hwnwi nwng tomo nwng sak sakno obo hai khe kha khlai tongo hwnkhe, obo hai khe kha kusu khlai nwng kha tongthogwi man yangwi tongo hwnkhe, tini nini bagwi o kok. Hallelujah, praise the Lord. Nwng sai man di, "The earth is the Lord's and everything in it." O swngchar obo Kaitorni se, tei o swngchar bisingo bebak tongmani abo Kaitorni mang se. Hallelujah, praise the Lord. "The world and all its people belongs to him," hinwi sao. Tei o je swngchar tongmani tei o swngchar bisingo joto bororok tongmani bebak Kaitorni mang se. Hallelujah, nwng Kaitorni se. Kaitor nono belaino hamjago, bo nono khibiya, bo nono yakarya, bo aswk khe hamjago, bo sal brum brum nono naikolwi tono. Nwng se saiman yangwi tongwi mano, bo jone nono naikolwi tongmani. Nwng je tini hama nai tongmani, nwng je tini sal kwtal manmani, nwng je tini sak kaham tongwi tongmani, nwng tini je bebak nugwi khakchangwi samung kaham bai kheno hamari manwi tongmani, o bebak Kaitorni hamjakma, o bebak Kaitorni khairokma se. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagwi phaidi chwng kha tongthok laiano tei kha srang laiano. Nwng tomungno sak sak o swngcharo tongwi belaino kotor wngjagwi tongo. Haikhe belaino sinai wngjagwi tongo. Ani obab kwrwi hinwi nwng tongwi tongo hwnkhe nwng tini muitu khlai di, haikhe nwng tini saiman di o swngchar Kaitorni se. Nwng jeswk phano claim khai di, ani se, ani se hinwi nwng salsa yakarwi ma klangnai. Phiya ba eternal Kaitor abo sabo hwnmale chini Kaitor, chini Subrai Jisu Khristo bini thani-o bebak phan yapharjak. Hallelujah, praise the Lord. Tangwi hwnmale o swngchar bebak belongs to him, bini mang se. Nwng jeswk phano sak sakno gwnang, sak sakno kaham, sak sakno amo claim khai tongdi, tomo nini langmao Kaitor kwrwi hinkhe tabuk phano empty siko, tabuk phano bukcha siko. Phaidi kupulung wngnani bagwi tabukbo nini tamo khlainai hwnmale Kaitor yak phuarwi nono lamsokjak, nwng just yapri sui phaina hwnwi, phaina simi se. Hallelujah, praise the Lord. Omo hai khe tola omo hai khe sao, "For he laid the earth's foundation on the seas and built it on the ocean depth," hinwi sao. Yes, chwng kaham khe sai mano, o prithibi o tam tongkuk hwnmale twi kwbang tongo, ha bwswk kisisa se. So, o swk twi kwbangma o hano kwcharwi tongnai Kaitor. Bwswk uanama singsa. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Tei omo hai khe sao, "Who may climb the mountain of the Lord, who may stand in his holy place?" hinwi sao. Tabuk swngmung khe obo se. Tabuk a Kaitorni hathaio kasai manai sabo, tei a je soi kwthar thaio bachai mannai sabo rok hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tei omo hai khe sao, "Only those whose hands and hearts are pure," hinwi sao, je borokni yak tei bwkha kwthar, hai khe ba bwkha kuphur borok se soi Kaitorni a kwthang, hai khe ba kwthar thaio bachaui mannai, Kaitorni a soi hathaio kasaui mannai hinwi sao. Hallelujah, praise the Lord. So phaidi o jorao chwng kha srang laiano tei kha tongthok laiano. Tei omo hai khe sao, "Who do not worship idols," hinwi sao, je idols hai khe ba takjakno khulumya, borok simi se Kaitorni a kwthar hayao, Kaitorni a soi kuchuk hathaio kasai mannai hinwi sao. Hallelujah, praise the Lord. "And never tells lie," hinwi sao, je borok tatal waisa phano saya, borok se Kaitorni a kwthar hayao, Kaitorni a kwthar, tamni sanani hathaio kasaui mannai hinwi sao. Hallelujah, praise the Lord. So, aboni bagwini phaidi. Bebak bini mang se hwnkhe chwng tangwi sak sakno omo hai khe tamhnai claim khailainai, omo hai khe salainai je ang, ang maini wngo, hai khe ba ang saichung saichungno bebak choli mano, ang bebakno khlai mano, hai khe ba ani muchungtwi hai khe ba ani je tongma bai se ang tini omo hai khe chwng claim khlai tei hai khe ba amo hai kunu mungsa khlaijaknai kwrwi. Hallelujah, praise the Lord. So aboni bagwino phaidi, chwng o jorao chwng tongthok lai sugano, o jora chwng kha srang lai sugano. Tomungno nwng tini phano saimanya kho, o swngchar saboni hinkhe nwng tini saimansiri o swngchar Kaitorni se. Hallelujah. Nwng tabuk phano saimanya kho je o swngcharni bororok obo saboni hinwi nwng tabuk saimanya, nwng saboni nwng tabuk saimanya kho hinkhe nwng tini saimandi, nwng bo haino Kaitorni se, nwng Kaitor belongs khlaio. Hallelujah. Bo nono khibiya, bo nono yobo yakarya. Tabuk just chini main khlai tei hinkhe tamo yapri senani, Kaitor phainani, Kaitorni haya kwtharo, Kaitorni a kuchuk hathaio kasaui chwng sasa hai khe bo tongthokmung, khakchangmung kupulung bai khe tongnani se. Hallelujah, praise the Lord. Tei sak sakno ani, ang o swngcharni malik, ani power tongo, ani rang tongo, ani position tongo hwnwi nwng sak sakno omo hai khe claim khaiwi bo tongmung ta tongsidi. Naidi, nwng jeswk phano rang gwnang mano, nwng jeswk phano position gwnang mano, but nwng Kaitorni slai kuchugo thangwi manya. O swngcharni malik Kaitor se. O swngcharo nwng malik wngwi sak sakno kotor uansugwi abo butua tongmung se. Phiyaba o swngcharni malik Kaitor se, o swngcharno naikolnai Kaitor se, joto o swngcharni chikonni simi kotor nukjak, nukjakya, nuknai bebakno Kaitorni yapha mang se. Kaisa phano baithangni nijini hinwi nwng gosiwi masa manya khe nwng bahai gosinai. Tangwi hinmale bororok sak sakno ani hinwi hwnlaio, phiyaba thwimani yagulo yakarwi ma kwlango, mungsa phano nijini kwrwi bebak Kaitorni mang se. Aboni bagwino chini time no waste khlaiyaui chwng Kaitoro se kupulung lainani. Jephuru nwng Kaitoro kupulung, jephuru nwng Kaitoro tongo, jephuru nwng Kaitorni bwsa, aphuru bebak nini mang se. Yes, tabuk nwng Kaitorni bwsa ya mohaya, Kaitorni bwsano, but tomono Kaitorni nukhungo kwrwi hwnkha khe a sompotini malik jeswkma nwng sak sak gosi tongni ani se hwnwi, no abo nini wngwi manya. Phiyaba jephuru nwng Kaitoro tongo, nwng tei gosina nangya ani hwnwi. Gosiyawino Kaitor bebak nini yaphao yapharwi rwo. Hallelujah, praise the Lord. Tang hwnmale je manwi Kaitorni abo nini, tang hwnmale je manwi buphani abo bwsani. Same, chini babo kaham sabo hwnmale Kaitor se. Tomungno nwng o swngcharni joto authority, hai khe ba joto phano twi khakchangwi tongthogwi tongna muchungkha khe lama kaisano Subrai Jisu Khristo. Bo se lama, bo se kubui, bo se mwthangnai. Hallelujah. Phaidi o jorao ang tei aswk kok kolok sanani thangya. Omo baino chwng kha srang laiyano. Chini Kaitor chwngno hamjago, chwngno khibiya. Je swngcharo chwng tongwi tongo bini se, je swngcharo chwng tongwi tongo, hai khe o je swngcharni joto bororok bebak bini mang se. Kebo baithang nijini ani hinwi gosi nani keni khomota kwrwi. Soi Kaitor simi se gosi mano omo ani mang se hwnwi. Phadi, o soi gosi mannai, soi o swnamnai, soi chwngno naikolwi tongnai, soi chwngno khairogwi tongnai, tei bebak area no bless khlaiwi always chwngno tamhnai yak kuar khe kwbagwi tongna muchungnai Kaitorni thani o chwng khatung laiyano. Hallelujah, praise the Lord. Tang hwnle chini hope bo simi se. Amen. Phadi hwnkhe tei aswk kokolok sana thangla, tini aswk nung sithwng, jotono hambai.